Reit, Trystan, ti'n cyflwyno Ffit 100% efo Sara Elgan. Sydd o gan di gyflwyno fo iawn? Gret, de, profiad gwych. Mae'n mor brofiadol, chwarae teg, oedd hi'n helpu fi drwy'r gyfres, a oedd lot o hwyl, de. Yn mynd i pethau'n anodd i'ch dyn nhw'n byd, Ar adega, de, na'i'n sôn am hynna, na'i'n sôn am beth o fel yna. Wel, rhai pobl sy'n mynd gyfarwydd efo Ffit 100%, be'n union ydy'r rhaglen? Wel, be oedden ni'n neud, oedden ni'n teithio amgylch Cymru, a oedden ni'n trio gwahanol math o chwaraeon, a na griw o ddisgyblion lleol hefyd efo ni, a oedden ni jyst yn cael hwyl wrth drio allan, a sylweddoli, de, mae yna lwyth o chwaraeon gwahanol ar gael yng Nghymru. Sy'n misio teithio'n bell i wneud y pethau yma, maen ni gyd yma, de. Os ti'n cael trio amball i chwaraeon gwahanol, da, fe chdi'n canwyo fyma, sy'n brofiad o canwyo? O, profiad newid, hollol newid yma, achos dwi wedi arfer wneud rhywfaint yn glan llyn, tio. Ond i wneud o'r ddŵr sy'n symud, y dŵr gwyn, maen nhw'n galw fe, oedd o'n profiad hollol wahanol. Os ti'n syrffio fyd o? Syrffio, un arall de, lawr yn y gwyr, hwnna'n brofiad gwych eto, de. Ie. Oedd. Ond mae'n chdi'n syrffio. Lle ddyn ni'n chi'n syrffio yma, lle? Drawn y gwyr oedden ni, a gyda ni fforddwr arbennig hwnna yn dysgu ni, de. A ti'n gweld ni nofio yma, oedd y gymaint o waith calad. Oedd? O'n i dod o fyna, allan o wynt di blino. Ond lot o hwyl, de. Lot o hwyl. Dwi wedi trio syrffio yng Ngherni o blaen, mae'n lot o hwyl. Ond allan o bob chwaraeon sy'ch ti wedi cael ei drio, sy'n ti fwy o barch illa teg at bobl sy'n neud yma math o chwaraeon? Na'i gilydd, lle? Mae'n i gyd y reit sanodd yn ei ffyrdd hynna, ond golf, de. O'n i jyst methu wneud golf. O'n i methu wneud o. Wel, rhaid chi sôn am golf, oherwydd fi oedd mentor o golf ar Ffit 100%. Ti'n cofio. Gyda'n lot o hwyl hyd o, do? Oedd o'n wych, de. A ni. Tywy braf, pen llun, de. Ie, yn edyn, ie. Nawr nad ydi. Yndi. Ond golf di dy gen di, de, Trystan? O'n i'n hopeless yn golf, de. Hollol hopeless, de. Ond rygbi di dy gen di, de? Ie, rygbi di gen mi. Dwi'n licio chwaraeon lle mae'n cymryd rhan a lle ti'n gorfod y ffit. A oedd golf jyst gymaint o sgil yna fo, de. A o'n i methu nid o. Ond rygbi, ti'n chwarae rygbi ar lefel eitha uchel, dweud? Wel, dwi'n chwarae i Gynarfon, de, yma yn y gogledd. Sut dyma, da chi'n gael iawn? Da ni'n neud yn iawn, de, ail ar y funud, ond da ni'n bell tu ôl i Nant Cwanwy, de. Ia, fes ti'n chwarae yn yr Eidal, do, ar lefel... Do, o'n i drawn yr Eidal, chwarae i dîm Mantova, yma yn yr Eidal, wedyn... Mae'n tysdi fanno? O'n i fyna'n dymor y chwarae'n Serie B yn yr Eidal, a oedd yna'n brofiad gwych, de. Ydw feddwl. Dysgu Eidaleg byw fel Eidalwr a jyst mwynhau bywyd yna, de. A gen ti triathlon, dwi'n gyda hir? Oes, dwi wedi penderfynu wneud triathlon. Allai redag, de, allai seiclo, ond dwi'n hopeless yn nofio. Ti'n gallu seiclo, ti'n gallu redag, ond dim nofio? Dim nofio. Ti'n fawr o Michael Phelps, felly? Na, fe rydw i gael tips gan Michael, de. Bydd rhaid i gael tips gan Michael. Dwi'n gael Michael nes ymlaen yr rhaglen yn nofio, wrth gwrs. Ond, reit, Sant Ffolant heddiw yma. Ie. Wyt ti'n berson rhamantus? Mae rhaid i ddweud, dwi'n hopeless. Nofio a rhamant, dwi'n hopeless. Beth beth mwyaf rhamantus ti'n meddwl ti'n roed yn neud? Nes i ddeud, pan mae'n rhaid, pan mae'n i draw yn yr Eidal, dylanwad yr Eidalwyr. Arna fi, lle nes i ddod draw yn unswydd Sant Ffolant nôl i weld ynghariad i yng Nghymru. Felly, a digwydd bod adeg gema 6 glad, felly ges i weld y gema. Ond Sant Ffolant oedd yr heswm. Wrth gwrs, Sant Ffolant oedd yr heswm. Ond cyn dolyg, de, nes i rownd Cymru, fatha'n gofyn i bobl sy'n nhw'n gallu deud clwydda. Iawn? Reit. A dyma un atab i dod un gwrdd oedd wrthyn ni. Gwyliwch hwn. Dwi wedi gallu cymisio i ddau bobl bod fi'n gweithio ar teledu. Mae Trystan Gwilym ydw i, a maen nhw'n coelio fi bod fi'n dipyn o athlete o bod fi'n gweithio ar S4C o falle. Da bod o? Ynddo, dwi'n abod hyw, dyna. Mae'n rhywbeth mae dipyn o fel bod ni'n debyg, dwi'n gweld yn hyn, ond... Ond dwi'n gos ti'n gwybod, mae'n wsos doppelganger week ar Facebook, lle mae bobl yn newid i llun profil nhw. Reit. Iawn? Iawn. Wedyn dwi wedi meddwl lle bod chdi'n debyg i'r person yma. Javier Mascherano di hwn, chwaraewr ganol Caer ar y Gannin a Lerpwl. Ie, ti'n meddwl bod chdi'n debyg? Ar y cae pel-droed, sicr na, da ni'n debyg o gwbl. Dwi'n gwybod, da ni'n edrych yn debyg yna? O, gwneud o'n meth efo am goff. Yn dechrau chi yn debyg, gwneud sgwrs efo Trystan nes ymlaen ynghylch rygbi, ond am y tro, diolch yn fawr iawn, Trystan Gwilym!